จ้าสุสดีลงเนี่ยเนียงมาเนี่ยสดับวัตถุขมายปีพบโลกเจียตีกรบรอบอ่านจ้าทั้งไงนี้เนียงเขียงเขียวรัตนะสมจุนกับวิธีสายระบบวัตถุขมายปีพบโลกสำหรับทั้งองค์กี้ดับมวยร้อยไข่เจ๊ชนะรักกาโนปัสสะปัตตะสะกรายปีป้อนปรามเรหกสมุยตราณทั้งไงตีมาไพ่ไข่มิถุนากระสักกรายปีป้อนนับรำปีจ้าลงเนี่ยเนียงมาเนี่ยสดับเจียตีเมตรัยนกกาบสายระบบยังเขียงเลยทั้งไงนี้ลงเนี่ยเนียงมาสดับ เพื่อบรรทอนในกิจพิเศษต่อหมูสำหรับสำรวจได้ลงไทยปีนี้ได้มีเวียขมันโจรวมโลกแห่มันช้อนนั่งโลกตั้งกึ่มนิ้นอัตยะเนตต่อสู่ขนมสมัยโลกเสริมแสนได้ปีปัญหาบอชนาวในกัมพูชีตามดาวเนตีสืบเผยขมายรีบเรียงน้อยโลกแสนสวัสดิ์เนตีสังคมบิจิรีบเรียงน้อยโลกแข่งแข่งแร่ต่อมอกมีเนตีดันไตรประจำทั้งไงบรรทอนมอกมีเนตีเรื่องดาวขมายกุดังรีบเรียงน้อยโลกนวลสักหวาน รีบเรียงน้อยลงนวลสักหวานโดยให้บรรจับการวิธีสายไงนี้ดาวเนตีเปรตปตสสนะจากจิตธรรมนี้สมัญเจริญลงในนิยมสนับพิบันต์ในกิจพิเศษสัตว์หมูสำหรับสำรวจได้โลกไทยปีแย่ในประเทศบารังได้มีเวียขมันโจรวมโลกแห่มันช้อนนั่งโลกตังกึ่มนิ้นอัตยะเนตต่อสู้สมัยโลกเสริมแสนจะแจกนี้อัมปีกับบอชนาวนางปัญหาเซนเซกในกัมพูชีจากสมัญเจริญสนับกวาดบันแบนจิตเนตในโยบายที ก็จริงเนี่ยอันนี้ก็เป็นแผนการนโยบายดูชนิดตึกดาวแผนการนโยบายเดเปนายุนที่จะจำเอาโจลคือคนสายเนี่ยอันนี้ก็สนาสุดสมประหารซับเอาลายประหารลายประกอบลายประทับเลขาหนึ่งมีประหารซับเตอร์ประหารซับมีจำเกิดฟื้นแต่ตามบัญชีระบบปัจจัยจุนกรรมบัญชีแต่เลี้ยงคนสายจุดรูปมุกเอาตีกรองหาลอยยังไงดูชนิด จะพายการระบอบยุ่นเต้เอาไว้แข่งคนสายที่ควันต่างยืดเต้ยืดคอกไกลไกลจะได้เช่นต่างยืดได้ยุ่งตัวใบกาตีไปเชื่อมันบางถึงกัดกระบาลเจ้าเนี่ยถึงกัดกระบาลว่าดูชนะหรือเลือดทางเปอร์เซ็นต์จะเอาลูกซ้ำเป็นซีเป็นผลสลับโจทย์สมัยกัดได้แสดงอัดกัดเลยว่าดูชนะก้อนคนจะได้อัดลูกวัดเต้มันเป็นคนสายจะกัดได้แสดงได้ช่วยเนี่ยเต้เหมือนจำกัดไม่ยุ่นเดือดกัดเอาไว้กันนั่นเองดูชนะหรือเอาไว้เป็นเพื่อมาอยู่ยุ่นเดือดจอมกันออกใบเอาลูกซ้ำเ
ដោះអរិយនៃទរណកម្មពីហ៊ុនសែនទីទៅដើម្បីថានេះជាការសម្របសម្រួលផ្នែកនយោបាយដែលតាមទិសដៅនៃលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យដែលមានការចូលរួមពីគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដែលយួនហៅថាជាគណៈបកប្រឆាំងយើងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិមិនមែនជាគណៈបកប្រឆាំងទេព្រោះនេះភាសារបស់យួនទេបាទមិនសមជម្រាបបងប្អូនខ្មែរទាំងអស់ទៀតបាទភាសារបស់យួនគេហៅឲ្យយើងយួនបានចាត់ទុកគណៈបកដទៃទៀតហ្នឹងជាគណៈបកក្រុមតែប្រឆាំងឬក៏ជាគណៈបកឧបករណ៍ឬក៏ជាគណៈបកនយោបាយរបស់ខ្លួនបានរៀបចំហើយគឺខ្លួនអ្នកថាអញ្ចឹងខ្លួនប្រាប់ខ្ញុំអញ្ចឹងវិញនិយាយអញ្ចឹងតាំងពីឆ្នាំ 1983 នៅសក្ដីរៀបចំឲ្យមានគណៈបករណោគណៈបកឧបករណ៍គណៈបកប្រឆាំងជារៀងរហូតដូច្នេះក្នុងការឈានពានប្រទេសមួយយើងត្រូវការការពេលវេលាការឈានពានប្រទេសមួយត្រូវរៀបចំច្បាប់តាក់តែងច្បាប់ដើម្បីការពាររដ្ឋអំណាចរបស់បកបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលប្រយួនប្រកាសនឹងឯងបាទដូច្នេះគឺត្រូវការប្រើពេលវេលាយកប្រទេសមួយប្លង់ប្រទេសមួយត្រូវប្រើពេលវេលា 5 ឆ្នាំឥឡូវនេះ2 ឆ្នាំ75 ហើយដូច្នេះឲ្យយើងមានទឹកចិត្តមួយត្រូវចូលរួមការបោះឆ្នោតឡប់ឡាយលេខសើចហ្នឹងប្រាំអាណត្តិទី1អាណត្តិ5 ឆ្នាំទី1អាណត្តិទី5ឆ្នាំរហូតតទៅយួនបានសម្រេចជោគជ័យជាស្ថាពរនេះគឺតាមមជ្ឈដ្ឋានមហិច្ឆតាផែនការរបស់ទីក្រុងហាណូយហ៊ុនសែនគាត់ ដោយលោកតាំងតំណែងបានលើកហើយថាគាត់អញ្ជើញទៅសុកខ្មែរគាត់បានឃើញបានដឹងថាយួនជាអ្នករៀបចំផែនការទាំងអស់បាទឥឡូវជាការពិតហើយបាទតាំងពីឆ្នាំ79ទៅហើយជំនាញការគេហៅថាថ្នាក់លើថ្នាក់លើហ្នឹងពីដើមគេហៅថាអង្គការលើឥឡូវគេហៅថ្នាក់លើថ្នាក់លើហ្នឹងគឺបកប្រជាជនកម្ពុជានឹងហើយមានយួនមានហេងសំរិទ្ធមានហ៊ុនសែនហេងសំរិទ្ធជាបាញ់អីជាដើមហ្នឹងជាអ្នកអនុវត្តជំនួសមុខឲ្យទីក្រុងហាណូយហ្នឹងឯងបាទដូច្នេះ
chênh trôi nó cứ tha chỉ cha là không để vô bài đôi cặp lóc cặp lại nhưng chẳng bao giờ hai thằng cá bọc não sẽ lấy mũ bạc lọc lại lấy sáu bài phát triển thực tại sẽ lấy chúa Hà Nội mình mới bài phát triển thực tại sẽ lấy bài phát triển thực tế đi anh ấy sẽ lấy để hút bạc bài chúa Hà Nội để ban việc cho hai cá tục và số một quân quân mà lấy dân châu sầm nuôi tỷ ta lược từng pì nhé ai từ tuôn ban tới không cá lạp đồ ក្រាបដូគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហើយដែលមានហ៊ុនសែនជាអ្នកអនុវត្តនឹងជាឃើញតាំងពីចិត្តប្រាំបួនមកដល់សប្តាហ៍នេះសាមសប្តាហ៍ឆ្នាំហើយមានថ្មីមួយចំនួនបាទមានមកក្រុមគេថាទេត្រូវតែធ្វើអញ្ចឹងបាទត្រូវតែអនុវត្តតាមកិច្ចព្រមព្រៀងកិច្ចព្រមព្រៀងមក23ខែ10កើតសប្តាហ៍នេះគេថាអនុវត្តឲ្យយើងធ្វើការបោះឆ្នោតហើយអន្តរជាតិគេឲ្យយើងបោះឆ្នោតនឹងទី1ទី2ទៀតមកក្រុមគេថាទេ mình tới thử bóc cháu cái tới phần ông ICC tới mình ông bà hôn xa anh tử mà hãy tìm bấy tạp tế ông tới thử phê ca mình tới thử thế mình tới thử bóc cả bóc cháu tới tới thử cho tới mình cua tại dương thử phê ca và ta lúc tầng phí nó vô nhà mình mà ca bóc cháu tới dương dây bà mạnh cái lực lúc tầng phí mình ai tới thua bán này năm phí bọn đọc phẩm bay khám mục nữa thì mình ai tự bán đòi cả đô hun sen rồi đòi xa đô cả lạ bạc về chưa cho Campuchia này. Và trong sông chun sầm đến từ từ tăng con mình sông trường ở quân thật gì á chụp bùa rừng ca bọt nói nít nhưng mình ớt mình sẽ không bây thẳng ớt hay nhưng đưa sọt tăng sông nơi tiết sầm đầy đầy bồn hai mần cho như dây tăng phần bản tại thêm dương thà sát thái ní dương đời bị bốc lục tàng vũ thì miền sắp bạc chết nâng hàm trả chết mà dương các bạn châu khu nông sân thích xin nhà công gồm nịch nàm bí bọn bí đe ông bí ông bí ọc rực tạc cầm bạch chăng nâng nâng lục sát chết và dương dương thà dương bạc châu bài vui đập bây ôi khám ai tàng ốc vui mà tịch thì nế bất đâm rõ rập thạp bí bà nâng đập bây ôi rập thạp bí bà nâng chlaoi de chpu mok tala ka antrajit dae vie kompong te chpu okkrutakam yang kai te hal prey sai bompot chpu pachi chun jeung doy chi ka pending cheing pachi chun jeung ni ke tha chit me lien dea ka bomplaing trop sambat chit trop sambat wop tro chit tiang ok hai kap samlap neak niyobai krup bat krup yang chi pisae te neak kasai ning neak dae mien batik cùng dồn sọt nâng rộn thạp đi bà cho bảo vệ chỉ trong khói kinh nghiên lục cài lấy những cái thang chỉ nhận được tựa cao và rộng túc hỏi tất nhiên viên từ khám bốc tiết đối với lục kiểm sốc thì đang nực nông mình đi cục mà đo sắp thằng này chiếm chưa bà có thà dương vùm ai rô cả đọc sài đường khám ai từng đạo hôn sài tạm cả vật chân áo có dương miễn sao mặt tập hiệp đừng người đưa bằng ra hỏi tình là có bạn đại bị cua cứ thả việc thưa ca ở tầm miễn sao ấy còn ra tích cứ thả việc cặp sầm lấp đi vô đặt cục tiền là hỏi khai viên dương cùng ra hai chiếc cùng ai thưa riêng là ba tiền vậy đây chỉ ca sinh không trong khơi là bọc nhóm cứ ICC đó ở đây nhóm ban chùa rùm chỉ mui nâng cơ quan đà ron còn chỉ khai mai mình đã nơi xã hội rất là mới phải bị cấm nữa sao rồi nằm break để bàn về mối ai cả sao cướp bạc cướp giang hay để miền ca chui trong chơi ông pi avoca american chiêm một phen nhé để kì sài gòn khmer để kì trong người khmer chính phát ông pi tụt về từng điên nguyên miền rộp rồi chả mà ai ai pi sập vật thì một phen mùi đi vì tha kì trong vùng bàn đường ca về từng điên kì chui đời pin đường hướng đời mình vô cùng ray đỏ thì tha kỳ phẩm mẫu ai cứ xa được tạm bên trái kinh tế là bọc kỳ vì quốc kỳ chỉ đã bên trái kinh tế thông thông xâm rạp và chăng nâng nâng đối xử chết nâng là kỳ thơ lọc thư và chăng nâng buộc nhạc lý dụ bài nơi bất tiệm ở rộng khẳng cao hay nâng nhạc lý dụ bài khá nâng hay đại bàn tù là cả ICC nâng có hào từ từ chuẩn đúng chuẩn ra hay chúng chưa tha chưa bật cho bài mùi đa xung khăn vì cụ thà bà kà nà tù là ICC nâng kì hào rập thạp bà khôn sàn
bộc lại để chụp buộc bộc ăn rạc chết về lúc rạc thả bí bàn nâng rửa lùm anh đôi chỉ khai chư mới đại việt tung về rửa lùm anh về na rạc thả bí bàn nâng về rửa lùm à dù nâng có việc thật sạc sài về nâng đấy thì buộc nhầm chư bạc quạt thả về na được khám ai rút rùm khía về na để miền rạc thả bí bàn vô thầm anh để chết vòng rao bên chi chùm bằng rao chết dương đòi sức chở đất dứt đi thoa mà nứt thoa vì nâng cứ thà ai dùn đâu ắt bàn tí vì thà dương cùng mẹ bàn để đặt định ai dùn nâng mà đo nâng tí vì thà dựng định trả đo hay không có vật sạch vì thế cùng mẹ chia sẵn kriêm trong khói rồi bao nhiêu tí vì dương quan thầy chanh sổ mò được phù mùi hay dương quả trọc chết sổ mò được phù mùi trả đo nâng được không có vật sạch bao nhiêu vì thế sổ mò bọn bộ dương sự khâm ai bị dương thuế đi vì dương chi viên nâu nâu sẵn kriêm đại hát miền cao là sự kiêm sĩ viên lực nông và tiệt bại nhưng mình bên còn tại đây là vua nói chinh đi tất đây dương cứ dương sầm cru mai à giòn đại chi à giòn vua được lực nông bình nhưng tầng học liền cứ dương cứ thảo miền bồng đong dương rất cắt chi ở là rất chuẩn phù mật tiết chi đồng an rãi tiết rất tham ba ta thứ mấy cứ thảo trời cứ rút từ sầm sấp từ trọ sầm bắt rồi bỏ mẹ đặc nôn tầng ốc nẹ đà dòng dương thông thông dương cửa rục tầng ốc khi thà dương bình tư thư bạc đôi tầy dương trọc khơi nâng bì môn tế khi thà phê tầy dương phát đô ra tầm lại đòm đón dương dốt trọc xâm bạc kia dương từ dô kiếm đặc quốc cặp xâm lạc kia bạc tế đến bạc tế điên kia mình chạy chọc dương trơn tầy cháu chị đại khát nơi rồi biết thư ca bì môn chung phúc nhóm dương dương thà vậy để hiểu cho bọn dân bản thư khóc tăng thì chúng đoàn xe lũ rồi hôn một đoàn giật ngay dương trời chiếc viên sẽ đạch hạt vì để dương căn cấp rập thật bà mấy vui vì thay dương trời dục nơi xa mặt tập hiếp nơi xa mặt tùm rõm nâng mình lưu sụp hoa một đạn lực nông cuối cùng đất dấu bài rồi bọn dương trời đích đảm bây bùng rung khmai nâng đảm bây khó xa mặt tiết khmai mùi ở nền ca đi chùm ra tờ nạ cụt ọc បាទអរគុណតាមគំនិតនៅសំណួរទី2ដដែលនោះតើវិធីបោះឆ្នោតដោយដូរគណៈបកប្រជាកម្ពុជាហើយនិមន្តហ៊ុនសែនអនុវត្តតើធ្វើយ៉ាងម៉េចតើតើបានទេគឺជាពិសេសក្នុងឆ្នាំ2018ខាងមុខនេះហើយមានខ្មែរមកក្រុមគេថាត្រូវតើត្រូវឲ្យ dừng lực địa tây tạc cao tỉnh trần máu thứ tha ca ti trần non à la lại cùng bà rằng coi dương mình ban đánh bà rằng trần máu được ca bọt nào này và chụp quần này trên đàn và quần tay bà rằng khi từ cực rung khả mai dưỡng khi mình ban trong rừng riêng vui sạc mai dưỡng khi trong ao tập tiên khả mai dưỡng và tiên dùn liêu nước ai kể nhịp riêng việc luôn từ khả năng ẩn đu chân thì buộc bà rằng khi ai chứ tham ạ ca này vô bái trước chiên nhẹ được nòng khả mai khi đơn thật ngay cáo bởi sân chiên mà hàm nạch bảo rằng đó trên tiền đu chấn và tiết khả mai dương để tăng tệ lực tăng luôn anh chị áp chia trách và tế tốt mùi nức múc tệ biên mà hãy chết ta và tế chết tháng chiên kiệt chi bị xét vì dương Hà Nội tại đó lúc này được khởi hãy bảo rằng đó trên máu được chân nằm vào con buôn hạ bấy sạp tệ tế nói bàn chân nằm vào con buôn rồi học sập dương chạp đạo được chọn cho sông sông khả mai dương ta bảo vệ cả anh nhà của bọc sân đạch ở rô đoàn xìa lực và được chứ nên đi phúc lốt để miên và bọc đại cá để tam ca chích chuẩn nơi có thể hàm môi cái đấy thì rọt hạt bà nặng đấy thì thả trời ca chi bà rọt từ cầm lăng và chi bà rọt từ cầm lăng đỏ mô hệ nìa đỏ ốc cha lực phúc lốt và tên là có cái con trô và chi bà rọt khả mai và chi bà rọt sát đợt tây cả đói cái thả trời nghiệp châu lá tìm tia sở thị sở đấy thì bọc lốt từ mà hàm lát thì châu luôn sẽ cảm một tiếp con trô và chi bà rọt tầng ốc bà đối với các miền và tây nam để việc cả bọc não đầm bay đua rồng lông rước đỏ chén lạc đố là bọc đại cả là mối đen được dân hay dân còn ao châu và tây mai dương từ tiếp thiết là và tây khung bìa đối với lượng đẹp thiện để dấu bài lạc mùa chuẩn luôn á được nông sọc mai dương mang thiện hạ mới được nông và tây khung bìa là bọc đại cả vô thía à lấy từ ban từ chiếc đẹp để lỡ đẹp xây phong san chi để trên đẹp và chia thành tay không khuyên mà không khuyên mẹ xây ông sang thì chi và tây khung bia nấn rương
ប្រព័ន្ធប្រជាយុធានឹងគឺអត់មានយួនចូលទៅបង្កើនជួយប្រៃខ្មែរអត់មានក្រុមហ៊ុនយួនទៅកាន់អត្តសញ្ញាណប័ណ្ណចូលរួមបោះឆ្នោតនៅក្នុងប្រទេសភូមាទេសូមឲ្យអ្នកវិភាកុំឲ្យដូចគេថាអ្នកវិភាគ្រាន់តែដូរបាយទទួលទាននោះណាបាទដូច្នេះសូមវិភាកឲ្យពិចារណាឲ្យបានច្រើនត្រូវគ្រប់ជ្រុងជ្រោយបាទសូមខ្មែរយើងយួនចូលកាន់អត្តសញ្ញាណប័ណ្ណមានឈ្មោះជាខ្មែរ ឈ្មោះសត្តចាំភូចាំថាចាំភីឈ្មោះពីរោះពីរោះជាងខ្មែរយើងទៀតបាទសត្តអមរាខេមរាអីចឹងទៅចាំតាសៀតតាំងខ្មែរទៅបោះឆ្នោតចំនួនដឹកនាំវាសនាជាតិខ្មែរចំនួនខ្មែរដែលជាម្ចាស់ប្រទេសឥឡូវនេះឲ្យគេថាយើងមិនអាចផ្លាស់ប្ដូរដល់ការបោះឆ្នោតលេងសើចដល់ណាបានទេបើមិនមានការបោះឆ្នោតមួយដោយសក្រិតដោយត្រឹមត្រូវយុត្តិធម៌ដូចឆ្នាំ 1983ជាជាតិដែលហៅកាត់ថាអ៊ុនតាក់ហ្នឹងអានឹងជឿអាចទទួលបាននឹងជាការបោះឆ្នោតត្រឹមត្រូវមិនមែនលេងសើចទេបាទតែដូច្នេះកម្លាំងមហាជនជើងនៅក្នុងសុខខ្មែរហ្នឹងអញ្ចឹងមិនអាចផ្លាស់ប្ដូរទៅការបោះឆ្នោតលេងសើចបានទេតែអាឡុងបានប្រាប់ខ្ញុំថាខ្ញុំសូមរំលឹកបន្តិចថាវាមានខ្លាចខ្មែរយើង 3 ចំណុចគឺថាចំណុចទី 1វាខ្លាចកម្លាំងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរក្រោកឈរឡើងបាទនិងកម្លាំងទី 2 ที่ให้ทางดอกเตอร์เจนกิสัยมีลักษณะหาชีพដោយกําลังประดับอาวุธในក្នុងชูคณะปะประชาชนกัมพูชาบาดมีลักษณะหาชีพจรบาดจรนะครับกําลังที่ 3 คือกําลังอํานาจในฉบับរបស់องค์การสหประชาชาติแต่การนอกจําบางនិយាយให้ថាខ្ញុំមិនដឹងថាច្បាប់องค์การสหประชาชาติមានស្អីខ្លះ 83បាទដល់ឥឡូវយើងចូលមកសិក្សារៀនសូត្រទៅឃើញថាកម្លាំងរបស់ច្បាប់អន្តរជាតិនេះទី1ប្រទេសកម្ពុជាយើងជាសមាជិករបស់អង្គការសហគមន៍មានកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីមានថ្ងៃទី 23 ខែតុលាឆ្នាំ 1996ដែលមានដល់8ប្រទេសជាម្ចាស់អន្តរជាតិបាទហើយនឹងដែរទី2ទៀតយើងជាសមាជិករបស់ក្រុមប្រឹក្សាអន្តរជាតិ ICC ដែលចូលបានចូលជាសមាជិកនឹងឆ្នាំ2007បាទដូច្នេះយើងមានក្តីសង្ឃឹមច្រើនណាស់បាទមានក្តីសង្ឃឹមច្រើនណាស់យើងមិនត្រូវអស់សង្ឃឹមផងតែយើងដើរមិនទាន់ចង់ទិសដៅនៃក្តីសង្ឃឹមរបស់យើងយើងចូលចិត្តយករឿងជាតិទៅលេងសើចដូច្នេះយើង កុំឲ្យអស់សង្ឃឹមប្រទេសណាក៏ដោយអត់មានកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីស 23 តុល្លារក្រោយមួយដូចជាប្រទេសខ្មែរយើងទេយើងមានភពសម្បត្តិជាចុងក្រោយមួយឈុតបាទនិងមួយទៀតគឺតុលាការព្រហ្មទណ្ឌអន្តរជាតិ ICC ដូច្នេះសកម្មភាពទាំងអស់យើងចូលរួមហើយនឹងមានការក្រោកឈរឡើងនៅក្នុងសុខខ្មែរទៅជាប្រវត្តិយើងនេះគឺថាគ្មាននរណាហ៊ានធ្វើអីទេពេលយើងក្រោកឈរឡើងទាំងអស់គ្នានឹងគេមិនហ៊ានបាញ់គេមិនហ៊ានសម្លាប់យើងគេមិនហ៊ានប៉ះពាល់យើងទេតែបើយើងក្រោកឈរម្នាក់ឬពីរនាក់គេអាចបាញ់សម្លាប់យើងឬក៏ចាប់ទៅដាក់គុកអីចឹងទៅអញ្ចឹងបានគេខំទប់ស្ងាត់មិនអោយមានកម្លាំងមហាជនខ្មែរងើបឈរទេ ເວົ້າຕະດັບແນັກໃນບັງກອກທີ່ຈັບຍັດໃສ່ເຕບັນນີຍັດອີ່ໂຕຕະດັບຄົນຕະນີທີ່ໂຕດຳນາງນີ້ຫນ້າໄດ້ຄ້າຫາງໂດຍຊິສະມາຊິກສະພາລົກອົມສໍາອານທີ່ຈັບຕະດັບຄົກໂຕໂດຍຊິລົກຫ້ອງສົບຄູສະມາຊິກປະຊາທີໃນກະດາບຂອງຊູຈີດແດ່ຄ້າຫາງທີ່ທີ່ພາຍທີ່ປຶດມັນພາຍທີ່ຄ້າຍໆຂອງຊູເຖີນັ້ນທີ່ຈັບຕະດັບຄົກໂຕທີ່ມັນເອົາເລື້ອງຈາກເດີ້ຈົບວ່າດຳນາງນີ
dương Bích lẽ ọt miên là nà thư ếch bán tế dương nhiên chấp áp trung toàn ọt rã chiết ICC dương nhiên kết trung phiên trong Paris mà phải bay tờ lá cài mùi Bích chì chốt chê nâng chì phóp sẵn nàng bỏ dương chì chọc rào Xong ọt quân Bà ọt quân mà Chà cách bí phía xa ní nơi miến to xong rồi.